Igal täiskuu öösel juhtub midagi, aga mõnikord ei juhtu sedagi. 3. november 2008. Luule elust enesest. Juhtus nii, et tudeng Neiu Marismäe jäi ilma Kuressaare Tartu bussi oma mobiiltelefonist ning kirjutas sellest 20. oktoobril Tartu politseis blanketile luulevormis avalduse. Lähtudes põhiväärtustest otsustas Tartu politseijaoskonna vanemkonstaabel Gert Kokas, et lihtsalt kuivakutse saatmisest mäele jääks väheks ja lisas omapoolse vastukirja samuti luulevormis. Teie härmi! Nõrgu irriteerivat elementi. Otsin menti. Kas või fragmenti heerusest, kes on neist Shiva destruktiivse silma või enama telefonist ilma. Nokia liuklapiga muusikamobiil, kadunud kui tuuleiil. Mingi türa kahtlususs, et kurikaalad samast rahvusest vist Natalia Konšurova. Võib-olla nüüd nimeks Vladimir, Vova ja veel 3 seltsidest, kes teeb nagu kõlbeline kodanik. Täiega pime, kuide keskkond imeline, tülgas riim. Te muret mõistame ja meelehärmi, sest paraku kui seeni, mida pärmil võib soojalt palmida rodus. Ega üks vargaid ilmuda võib võõrsil ja ka kodus. Et maailm siiski paremaks saaks, kas või mõni sentki, teil paluks tulla politseisse või teiegi menti. Saaksime läbi viia süüda menetlust, kus teid kannatanud paluksime seletust, mille abil täpsustada võimalikult veel saaks telefoni varastanud kurjade portreed. Ja kuigi kõva häälega ei lubadusi hüüame, siiski teid neid murepäevi abistada püüame. November 2008. Ave Alavainu, riigieelarve ja finantskriis luulevormi. On kurb, kuid paratamatu, et lehelood ja muud sellised nii kiiresti vahelduvad. Jõuad ühe probleemi või loo sisse vaevu minna. Kui oma arvamusega sealt välja tuled, on see juba ammu aegunud. Nii ka nüüd, nii ka praegu. Kuulsin luulevormist avaldusest politseile ja samas vormis vastusest, mis Postimehes avaldati alles nädalavahetusel raadiost. Kuni 3. novembri lehel naabrit laenasin, süvenesin ja sõnavõtta otsustasin, oli juba lootusetult hilja sekka. Et mina tahan rääkida hoopiski muust. Rõõmust, mis minu luulelist südant täitis. Eesti rahvas on luulerahvas. Mu järgmine mõte oli ka lausa pöörane. Poole ajalehe artiklid võiksid ju luulevormis olla. Ja Riigikogusse puutuvad materjalid ja eelarve. Ja mõelge, kui lõbusaks muutuks üks ülemaailmne majanduskriis, kui seda pisut vemmal mässistada. Kas võtame õiguse kõnelda hulgaga? Ei tea. Kas võtame julguse rääkida teiste keest? Pole aimu. Teen päeva eret, ainult arutuid tegusid, et arukad mulle andestaksid, et mõtlejad mõistaks, et kannatlikud välja kannataks, et tigedal oleks, mille peale vihastada, kurjadel kurjustada, ühtedel vastu võtta, teistel tagasi lükata. Annan kõigile võimaluse. See on minu võimalus. Kus sa kiial oleks? Ei pea see rahu leidma. Olgu see nimi mis tahes. Ei ole magatud ööl, äratagu sinust kohutav saatus. Igal elamishetkel on su pidevaks saetakse kohutav kurvide kartus. Kaua pead sa piilama, sest lahendust laetakse pikkamisi.
vaadates maailma väljaspoolt, pole siin midagi teha. Ma tahtsin akent avada, aga see käinud lahti. Tahtsin lampi südata, aga see polnud lahti. Siis pani akent põlema. Ja tegin lambi lahti. Ei, ära ütle. Vaiki. Ma tean. Sa näed, mis inimesed ma tean. Just sellepärast sõber, vaiki. Ole hea. Vaiki. Ole hea. Ja pole homme lendab maailma õhku. Ja pole homme hullul pomm on käes. Seepärast. Ära kurda tühja kohta. Seepärast täna rõõmsalt kõike näe. Veel täna elab. Juba homme. Su suu on täis mulda ja silmi katab kae. Las tulla lusta rõõmka võim, las tulla. Las heliseb homeeriline naer. Las lappuda veel täna maailm naerub. Võib-olla homme hullul pomm on käes. Ei taha kuulda halise ja kaebust ma täna enam. Homme, kuideks näe. On hea, nimeliselt hea. Miks võiskab hing, ma isegi ei tea. Las lendab saan see, ka teine, kolmas. Ma praegu õnnelik ja kõik on korras. Võib-olla homme kuskil nurga taga. Ma nutan oma tänast kergust, aga kuid see ei loe, sest praegu las kõik tulla. Mu rõõm on endast suur, et võiksin surra. Või armastada ükskõik keda teist. Või andestada kolmandale neist. Või, ei tea. On hea. Nii imeliselt hea. Koit oli see, kes silmad avas. Koit oli see, kes koputas. Koit oli särav. Koit oli kaval. Koit mune uputas. Koit minu keekus kalli kaela ja võttas õnne mu jagama. Koidu ma läksin päiksega taeva. Läksin päiksega magama. Saalomoni ülemlaulu, ära mulle laula. Parem mind henduses hoia. Hoia kaua. Hoia heldinud karu kombel, rohmakalt ja hellal. Kaugel veel on homne, õnn ei tunne kellad. Ehitasin unelmates imekauni maja. Kõik seal oli, mis õnneks vaja. Mitte keegi ei tea, mis ajastul kodutus algas. Ja keegi ei usu, et kunagi lõpp tuleb seal pideva tööma ja otsivad hulgustes algal. Aeg ja kell näitab vaid uni. Ei iialgi kell. Ütle, on seal loss? Ütle õnn. Ümber lossi on metsistunud aed. Seal me käisime sinuga kord ju. Seal on järv. Järvel luiked on aed. Seal on kõike nii palju. Klaasi polegi, ainult kristall. Veidi eemal on äkki silekann. Ja me vapp paistab väraval. Ütle, on seal majake? On ju? Maja ümber on tõeline mets. Seal me käisime sinuga kord ju. Kord veel tagasi lähme, eks? Seal on rahu nii palju. Iga kännu all vanaki hall. Puud vestlevad sosinal palju. Nurki mõõtmas on vaikuse mall. Ütle, on seal toake? Eks on ju? Toas on raadio. Vaibad on maas. Seal me käisime sinuga kord ju. Millal me lähme taas? Ütle, on meid kohta, kui minna? 4 seina ja põhuver maas. 1 katus. Ei, selles linnas meie iialgi rahu ei saa. Nüüd tean, et kaldun karmilt tulevikku. Lähen parem ja teenin Jumalat, sest nii teenib rohkem. Ja mõnel ei olegi kodu. Mõnel on ainult kodumaa. Kõik on kusagil sündinud ja nõnda on kõigile ka sünnima. Ma näen kõike ebaõnnestuvat, kuhu mu käsi puutub. Kui meil kohal pea on katus, selle all lossi pole. Kui ise halvas tujus meie kunagi ei ole. Kullast loobume ja kodu unistame uhkeks majaks. Siis ka silku leiba jätkub meile meie eluajaks.
kodu. kino, raamatusarjad. töö. töö. armastus mahtub pidevaks vaidluseks. korralik maailm võtab meid omaks. vihkamine taandub viisakuseks. räägi mulle oma elust, oma luu- ja liikmepolust. kuidas ennast täna aitada ka sõjast aitama? igal hommikul samad liigutused, igal õhtul samad liigutused, päevarutiin ja väiksed vaheldused. Issand, kui tüdin ma olen! mõistan sind, au ei ole puuriline. tõmba oma mehelikkus pingule. Sellest on vähe, kui ütled, et olen mees. tõmba oma mehelikkus pingule ja ole mees. ma olen ikka väga ilus naine. olnud. issand, ma peaksin rohkem raamatut lugema. issand, teatris enam üldse ei käi. issand, ma saan kinno nii harva. issand, meil ei ole kõrts nii täis. Issand, seda juhtub viimasel ajal nii tihti. Issand! issand, ükskõik. alati on natuke kahju, kui teine sõnadest aru ei saa. Mõnda inimest tahaks tema aadete müüdavuse pärast lausa ülepäeviti maha lasta. olla reidetud on hullem kui surnud. ma loodan, et järgmise sõjani ma enam välja ei tea. poodled koju. viskad mõne minutiga õhtusöögi lauale ja see on sinu enda. kui silmad jäävad raskel hetkel, kui vaatad iseennast nagu teist, kui muutud tuleviku suhtes tuimaks näed endas lihatükkivat naist. võta tagasi kõik minu sõnad. võta tagasi kõik need päikseloojad. võta tagasi hobuste kahvede kõla. võta tagasi kõik, sina, Stepp. ja lase mul minna! ära iialgi anna kellelegi nõu. nõu võib ümber minna, nõu võib üle jääda, nõu võib läbi lasta, nõu võib katki minna. las asjad minna, nõuandja jääb nagunii süüdi. su vasak näopool on teistsugune kui parem. su vasak kulm on kaares. su parem kulm on nõrklik. su vasak silm on teistsugune kui teine. naeratades kerkib sinu parem suunurk. üks jalg astub teistmoodi kui teine. ja sinu parem käsi ei tea kunagi, mis vasak teeb. muust me räägime. mõistus, ja süda ihu. ja hing. samastusin juhusliku möödujaga, kuid ta ei teadnud seda. jagasin temaga raha, mida mul ei olnud, leiba, mida ma ei hammustanud ja voodit, kus ma ei maganud. nüüd samastusin Vargaga. jagasin temaga raha, sain leiva ja voodi. kas valib saatus inimese või inimene saatuse? ühed mustad mõlemad.